Bubagra ayuk lokthun. Amit Shah ji ayuk lokthun. Narendra Modi ji ayuk lokthun. Bangladeshi push back. Bangladeshi push back. Khulumbai khe tauk tei busukno. Tini hain hai norok thani norokni Deepak Entertainment YouTube channel tauk tei busong. Tini hain hai norok thani nangkugwi tongmani kokthairok tubui phaiphik kha. Tini ni video o norok saimanna, tini 7 tarik. Agino sajak Ramchandra Ghat ni chini sir MLA Ranjit Debbarma. Tini kaisa kotor rally Agartala o illegal immigrants Bangladeshi rokno push back khainani mas kaisa romwi je protest rally khai tongmani. Kintu chini Tripura ni Chief Minister abono kunu initiative naya, abono twino kotorma khai tini meeting Astobal ground o norok nukbai khana. A jaga o chini borok teibo kwbangma khai phaina nangmani. Chini borok ni bisingo si borok baksa kirijago, baksa tamni bagwi ba raida chaya twi phainai phatar ni Bangladeshi rokno kirijak bai. Tamni bagwi narwknani muchungjak. Ang tabuk porjonto kunu uansugwi saimaliya chini borok tamni bagwi o illegal immigrants wanjwi rokno ba aswk khe hamjak narwknani muchungjak saimaliya. Jai hok, abono twi chwng sabo ongkhor, sabo illegal immigrants ni bagwi khorang tisai tong, chwng already diary o note khai swi tonio, abo laibuma o swijaknai. Poriborte o obo hai borok no chwng jail o dabainai, chini borok phano wngthu, buini borok phano wngthu, obo hai hinwi kwbangma lukurok bo salai tongo ba, tini o kok ma tubukha, bishes khai Bangladeshi issue no twiwi. Nini Bihar o bo check khaijagwi tongo, NRC. 1971 ni pore je date of birth phunugwi maya khai khe bo voter talika o bumung tisai maya. West Bengal o bo choli tongo. Joto jaga no choli tongo tabuk. O kanun, o je ain choli tongo. Khe chini Tripura o khai tabuk porjonto kunu abo hai bo khaijakya. Je Tripura o voter card tisanai value rok bo borokni borokno, borokni borok mangsi joto kisu. Hwnkhe chini Tiprasa rok aborokno knowledge narwkna nango, saimana nango. Haikhe tei kisa kok o sikango hai hai 250 jona Gujarat ni illegal immigrants no plane o dawi direct norok saimanna Air India plane direct hai hai Dhaka Bangladesh o tlangwi toni rikha. 250 jona norok nugwi tongna abo joto viral wngjak, sara biswa o se o kok pirjagwi tongo. Haikhe kok khai belai khaino Assam o rwkhlaijagwi tongo, West Bengal o rwkhlaijak tongo, Delhi, MP, Madhya Pradesh, nini Maharashtra, nini Bihar, UP, kunu jaga bad kwrwi kha, Jharkhand, je je jaga tongmani jotto jaga no rutu rutugwi tikhlaijagwi tongo. Hwnkhe chini Tripura o main khai corridor, chini Tripura si main indigi no Bangladesh border. Sal phai khe no miya bo norok nang phunuk kana, Delhi no phai tongo. Delhi no phai tongo brum brum. O chwng manjakmani khe masa mangnwi si manjago. Delhi no hajar hoite 2-3 hajar Delhi no phai tongo. Baksa bo Tripura o tongrwk paio, baksa ba West Bengal o thango, baksa ba Delhi thango, baksa ba Bangalore hai, Maharashtra hai, obo hai kai thangwi tongo. Haikhe chwng situtwi tamni bagwi chini borok khai khorang tisanani kirijak. Tinini je rally o teibo kwbangma khai nukjakna nangmani. Teibo kwbangma khai twi tor tei haikhe borok nukjakna nangmani. Bubagra ayuk lokthun. Amit Shah ji ayuk lokthun. Narendra Modi ji ayuk lokthun. Bangladeshi push back. Bangladeshi push back. Chini borok tamni bagwi obo niral saimaya. Ang general le tongnai norok, ang bo saimano norok wanjwi bai ma tongo. Haiphano norok bo sadi o kokno. Norok obo hai khe satokjakmani rokno pogwi ta thangdi. Norok bwlwi norok jonojati BJP khai tongo. Norok kintu kunu maya, twi kaham ma nwngya. Norokni chakri segwi tongo. Norokni mantai soktai segwi tongo. Norokni mikitong phalnani sujuk kwrwi, dugan rinani sujuk kwrwi. Norok jekunu business khainani sujuk kwrwi. Norokni chakri sekjagwi tongo. Norokni loan, ui gari kotor kotor pai gari guribo. Norok gari paimaya, gari business khaimaya. Bus kotor kotor, truck kotor kotor painani, business khainani. Jesa phano sujuk rijakya wngwi tongo. Tamni bagwi wng tong? Main reason karon kaisano phatarni phainai raida chayatwi Bangladeshi rok Tripura hao bangmani bagwi. Aboni bagwi bokhorok rok hai ba uansuk di. Tabuk o uansukmani jagao kok kasai phaio, CPM rok tamni bagwi khorang tisaya. Borok hai ba Tripura hani nagorik ya de, ST Congress rok tamni bagwi tisaya, Jonojati rok tamni bagwi tisaya, IPFT rok tamni bagwi tisaya. Norok jotono press meet khai di, jotono sadi, haikhe norok jotono BJP government ni reason rinai hinwi norok bo press meet khai di. Ulta norok Tiprasa bai Tiprasa no debate khainani ta nai di. Tabuk Ramchandra Ghat ni MLA sir Ranjit bo je samani thik no tongo. Nangkai chwng reason ma rinai. Chini Tripura o je samung accord khaimani bo khaijakya. Je illegal immigrant no push khainani bo khaijakya. Kichu si khaiya hwnkhe abo chini Tiprasa ni ondokar ya de. Chwngno sokomor sungnani lama ya de. Situtwi tamni bagwi siya wngwi tong. Obono se ang norokno sungnani phaio tabuk tei buksong. Belai khe uanama singcha Tripura ni Tiprasa rok. Tamni bagwi aswk situtwi ba siya khaui tong. Norok nugwi tongna, kwbangma borok dophano hamjagwi choba khai tongo. Chini David Mera Singh bobo Delhi o himwi tongo. Dophani bagwi no khai tongo. A jaga bo kok silsalai tongo, politics ni mileage ni bagwi bwskango MLA seat de manno, obo hai kotor rokom. Tiprasa ni samung khaiwi jodi no politics mileage ma hakai, ba achukthai ma hakai, MLA seat ma khai tamo khoti tong? Dophani bagwi samung khaiwi jodi no mankha khe tamo khoti tong? Norok je manwi achugwi tongninai rok tamo khaibaikha? Abo swngmung belai khe kotor wngwi achai tongkha. Haikhe tamni bagwi burbok wngbai sitwtwi siya wng, abono belai swngmung kotor wngwi achuk tongkha. Public rok sara Tripura ni Tiprasa rok belai kheno confuse, nangkhai baksa tong kosong tongnai rok road ongkhor sinai, nangkhai road block khaisinai hirok hinwi mang sal phaikhe phone khailai tonglai sio. Haikhe naisinggra de hinwi ma saka, bubagra bo chaitugwi tongo, tei kaisa naising di hinwi ma salaio. Tamo khai obo belai kheno uanama singsa, chwngno sokomor swngnani buthar swngnani abo swrai swrai lama huri tongo. Sal phaikhe no borokni borok aima saka phai tongo, kintu chini Tiprasa ni manthai sokthai sanna khai borok kebengwi tongo. Abo belai kheno communal bo wngkha, sijagwi bo tongkha, borok chini Tiprasa no o Tripura hani raja ni bwsa bwtwi Tiprasa no sokomor swngnani, raja ni bumung no sokomor swngnani, borok nukha na town hall bo bumung swlai tongbaikha. গতকাল ডক্টর শ্যামাপ্রসাদ মুখার্জির জন্ম শতবার্ষিকী। আমি বিরোধিতা করব না। মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী মহোদয় দীর্ঘদিনের আমাদের রাজ আমল থেকে সেই জমি, সেটা ছিল লাল মহল ছিল, রাজ আমলে এটা ট্রেজারি ছিল, সেটা বামফ্রন্ট আমলে সেই জমিটাকে দখল করে সেখানে টাউন হল করা হয়েছে। আমরা বিরোধিতা করিনি, টাউন হল থাকুক, আমরা বিরোধিতা করিনি। কিন্তু গতকাল মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী মহোদয় এই টাউন হলকে ডক্টর শ্যামাপ্রসাদ মুখার্জির নামে নামকরণ করার জন্য উনি ঘোষণা দিয়েছেন। আমি এর তীব্র প্রতিবাদ জানাই। কেন? কেন আমি প্রতিবাদ জানাই? ডক্টর শ্যামাপ্রসাদ মুখার্জির নামে আপনার শহরে আরেকটা বড়, আরেকটা বড় টাউন হল করুন, আরেকটা বড় টাউন হল করুন, আর এই টাউন হলকে টাউন হল রেখে দিন। ত্রিপুরায় বিভিন্ন রাজনৈতিক দল আমাদের ইতিহাস মোছার জন্য এখানে কম্পিটিশন চালাচ্ছে। সেই কংগ্রেসের আমলে এই যে আইজি, বর্তমানে যে আইজিএম, এটা বিএম যে hospital, Victoria Memorial হসপিটালকে সেটা আইজিএম করা হয়েছে। এই যে সুকান্ত একাডেমি, এই সুকান্ত একাডেমি কি ছিল? এটা দরবার হল ছিল, দরবার। এটাকে এখন সুকান্ত একাডেমি করা হয়েছিল। এখানে আগে দরবার হল ছিল। এইভাবে ত্রিপুরার ইতিহাসকে মুছে দেওয়ার জন্য সেই আস্তবলকে স্বামী বিবেকানন্দ ময়দান ঘোষণা করা হয়েছে। এটা আমরা মেনে নিব না। আমরা অনুরোধ করব মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীকে, বিনয়ের সঙ্গে অনুরোধ করব, মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী মহোদয়, আপনি আরেকটা জায়গায় অনেক কোটি টাকায় শীতাতাপ নিয়ন্ত্রিত একটা ডক্টর শ্যামাপ্রসাদ মুখার্জির নামে আপনি আরেকটা হল করুন, টাউন হল করুন, তাতে এটা আমাদের কোনো আপত্তি থাকবে না। কিন্তু এই টাউন হলকে আপনি ডক্টর শ্যামাপ্রসাদ মুখার্জির নামে নামকরণ করে আপনি বিতর্ক হবেন না, কারণ কেউ করেনি। আমি ধন্যবাদ দিতে চাই আমাদের প্রাক্তন মুখ্যমন্ত্রী বিপ্লব দেবজিকে, তিনি থাকাকালীন আমাদের বড়মুড়াকে হাতাই কতর, গন্ডাছড়াকে গন্ডাতিসা, তারপর আগরতলা এয়ারপোর্টকে তিনি মহারাজা বীর বিক্রম মহারাজার নামে তিনি করে গেছেন, সেই জন্য ওনাকে আমি ধন্যবাদ জানাই। তাই আমি মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীকে অনুরোধ করব, বিনয়ের সঙ্গে অনুরোধ করব, এই যে টাউন হলকে আপনি যে ডক্টর শ্যামাপ্রসাদ মুখার্জির নামে যে নামকরণের ঘোষণা দিয়েছেন, সেটাকে প্রত্যাহার করে নিয়ে অন্য জায়গায় ওনার নামে সসম্মানে ওনার স্ট্যাচু বানিয়ে ওনার জন্য একটা শহরের ভিতরে জায়গা দেখে ওনার নামে করুন, তাতে আমাদের কোনো আপত্তি থাকবে না। Obo hai kheno swlai bainai, joto swlai bainai, chinno binno khainai, hai khe aboni bagwino jora tongsoni, aboni sikla sikli rok bo norok drugs chayawi, phekjaknai manwi chawi phegwi tongyawi norok sisanani khaidi, o video no naina khaidi, share khaidi, joto lukurokno chwng kok pusugwi ridi, uansuknani khaidi, chwng obo hai khe thulaiwi tongthoklaiwi, jrang waijalaiwi chuwak rok nunglaiwi, nini tir ta janda munda thunglaiwi judino pheklaiwi mang tongkha kai, kaisa tei kaisa no hamya kok silsalaiwi, chwng komornai, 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 o kokno muitu narwkdi. Aboni bagwino bura buri rok, tabuk chakri khai tongnai rok, borokni chakri pension no phaibainai, tabukni bwsa bwtwi je cherai rok BA pass khlai tongkha, kono chakri maya, borokni bwsa bwtwi tamo wngnai, borokni lama tamo wngnai, thinang kwrwi wngwi gulam swnamjak sinai bwle, tei jotono gulam wng sinai, Tripura ni je Tiprasa jotono gulam wngnai, borokni je samani mote wngnai, borokni kanwanji ma khanai, borokni dail buti ma chanai, borok je sa kaisa bul khaiya khai jelo dajaknai, obono tabuk Tripura hani laibuma wngwi phainai. Haikhe Tiprasa rok norok Wana wansuk, wansuk kai nwng gwnang phano a somoyo nini bwsani amolo gwnang tongglak, abo wansuk di. Nini je kamai khai kwlangmani, o kamai rok bwsa rok phalwi chabaiyano, aboni pore bwsani sukthaini amolo tamo wngwi nai, abono kisa wansugwi norok samung khaidi. Please, norok je ang samani kokno ignore khai phan mano ba chajak wngwi mano, kisa wansuknani khaidi, tuk khaiwi, hai khe no sinai. Tei tabuk tei buksong, baksa je ano hamjagwi tongnai, please share khaidi, share khaidi, norok je hamjagwi tongmani ano support khaimani aboni bagwi bai belai hambai tei khulumung yapharo. Ang norok jottono no hamjago, norok je ano aswk kai support khai ani video rokno nai tongmani. Je mansak share khaidi, teibo lukurok kwbangma sijana nango. Chini 16 lakh Tiprasa sijana nango, saimana nango. Baksa kai siwi tong phan naiya, dorkar phan nangjakya, obo hai borokno sakni yakungni yakungno da bai tangkhlai hwnma hai, obo hai wngnai salsa. Amswk sawino o video sino muthak sino, norok jottono kaham tongdi, susto tongdi, tinini bagwi haino hai jotono no khulum phika.